Youth Association mati thi hek pen CYA tum pen towar ke panasai ke klempon APHLC party pen methang party ka chepahai ponji aphan Korkanthi constituency ar lopaklong kamalong rat amai padupon Lakha Krepli Korkanthi constituency ar lo BJP vote kerek amai dengpon APHLC asong atum pen pherang ke amai ke phapon Neleberta thanbang Sondro Singh Rongpi Aphrangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom Tane pini abirtan non angton pen arjikta Chingrum Youth Association mati thi hek pen CYA tum pen towar ke panasai ke klempon Lakha Inkoi Raphon Nilip MEC constituency ke parlo Koilamati pen Chotiana ada kacheling towar CYA tum pen habit ke panasai ke klempon Koilamati pen Chotiana kacheling towar adak ingnam angnar ahur kai ki kachitong wer pen ajok Kedam ke wangji aphan kasik sak theklong si lapuson kasik sak ke do wer pen ajok methang ke joy ke jok wanji aphan Chingrum Youth Association mati thi hek pen CYA tum matha ponsi Koilamati pen Chotiana kacheling towar adak towar akung akung habit kang ram pan pangthir ponlo CYA tum kadukave bank rokke bangulog atum chetong pon pensi kam claim che paduk pon lopusi CYA amai pujir song tok bila pen ari sang ho tum pen pherang ke tum ka humri da mahut nang thandun Rizab bang thai ni kan kon pen sinang tum ching lo bang so rizab kalau mati la pen Chotiana ta kalong bang so rizab kang kai pen jok penangan uni tum ka setleng ka siksak hepi kangjang atima non malong ingnar ka julum la pusonsi jon pokep la pusonsi ka chejeng ahur la pusondo kasi scooty pen ke wang la pen bike pen ke wang bakar pen ke wang tum sitami siksak pik ingnar par pitik te gari tum palong de la pusonsi da pomasa te pik nilitum labangso ang nam ke pan ke nilitum pan lo pulang tang te ingnar bang vede jila pukali bon sami aduke ke galong la pen la towar an nang kupnan lahai chor pan lo pulang tang te nilitum CYA youth pen kamat habang ke asap o achar pen theklong lo pulang te ilitum badu lebang sami sonsi achar pen theklong lo te ilitum chisarai me la pen achar pen theklong lo te ilitum bang sangkok sami ingnar pardet te la sonsi ilitum parlong la kamat ha pen si nitum youth ning ke hang pen si ke klem pining an pen ke ningkan plia kongan klem tong tang lo tangte labang solong kumanit abang phu nang chiradun duma labang so ke klem malong bang ke maduta we bon same nilipalong ke the ke dinga tum la puson mani abang nang tum ke klem mesen lo mandu pe nang toy te same nang tum klem mesen lo methanga pan se pi pan popo mani abang surini la sonang ke chara bang mate nilipalong ke the ke dinga tum bang do lapeng same anikan bang same tum klempon bomi ma non ke bang jelang same la puson si la barla porlo ku datang te la puson si ingram o ti dio posi ni tum kan si pen ni thoma pan ni tum jong pon la ni thom bang mate ni tum klempon pon kan si atu ke kek long pen kang ram nei nei long tangte bang ko an bak du nale tum long labang so nang chiradun nili tu mim CYA youth of high pulo tangte ni tum long 400 ando pon same ni tum pini ka chetong ke bang chok ke pan si chetong tek to Alimen se thai ma nilimen ke jorsong tok bi nili CYA along president of Telenor bom la nale tum bertak lang ra tuhan pachini ma bartak pen la so puthak kameklem pon lage la phano je nili tum la so sai klem lo prote sabo la so to walom de chele ka tum kana so safety do la pen klem klete tulote kedang bang so sik sak la son kado beta titong ho la si la aduk ke kai hoi la pen habit nam tu mucha chota long lo prote nili tum la ha ani nikani sekpen compli le son kam pon pon la si kado beta manda ningin sampen nan cerabdon sonte nili tum suningi pon da do la pen nonda cerabdon la hesta me
nilitum finance punon agada hin punai tam nilitum kaduration do lasi tekan ke nilitum tempon bom lo takte labang suk kipan abang thu refan sme na tum solo anam pipon ma oh pipon mane la son lo nilitum long yot tum det bang ke ben jitom ke do lasi inut bahani phan na pu ani pon nilitum kahin kan Karbi Anglong Choki Hola Pen Anilson Rongpha report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik nang te bok bama jok APHLC party pen methang a party ka chepahai ponji aphan Korkanthi constituency ar lo paklong kamalong rat amai padupon. Patumi aru ache kloni phai ingkoi ra troxy arni APHLC song pen rupjili aklam paklong kamalong rat amai ke padupon. Bangso amaya long paklong kamara da tum habe kro along adung het kido dikro da delong along an inghong si Korkanthi constituency candidate Daniel Teron Lapen Mahamaya constituency candidate Robi Singh Rong hangaphan ingthum arni dunsi kilometer isi an bak aking pen armu che jeng pon si puthot paklong kam rupjili aklam an pale dam si rat amai padopon. Karbi Anglong Autonomous Council MSC kilik nang tebok boma jok Korkanthi constituency APHLC party candidate Daniel Teron APHLC along Klembang Phubang Phiatum ajonar lo do de sangse Korkanthi constituency ar lo pakru hak lapen aduk pajang plung anpin nonamat Korkanthi constituency along ke APHLC party pen akaprega party atum ke sangdon joyason si thek pon lo puta cherok tok APHLC party atum pen mathapon. Bangso amai Korkanthi constituency committee amai phubongkat kiling pensi mai che pahem phupon lapen chunbang babul rong pi pensi aluhi pachingi pon. Bangso amai along aluhi kache tonglake central committee general secretary mate kongchun bang sarkeri rongphar Korkanthi constituency candidate Daniel Teron Mahamaya constituency candidate Robi Singh Ronghang Korkanthi constituency women wing secretary mate chunbang Aruti Tisopi lapen ke damtang MP election hul Karjabdun NPP candidate Probin Sangma lapen Penang an ongdung atum che tongdun si APHLC amai long mai RDP dun si ingsamjen pen pachunpon. Paklong kamah warke Mahamaya constituency la pen ke Korkanthi constituency la constituency ini cetok lo la pen da ongdung suri si sosiaran itum cetong lo la pen ke la sohut dak Mahamaya constituency candidate Robi Singh Ronghang la pen ke iletum Korkanthi constituency candidate Sar Daniel Teron la bahini bhansame tum karcho pon pe dolo la pen ke hoglo non iletum Karbi Anglong lo Mahamaya constituency la pen Korkanthi constituency asona thasi Karbi Anglong constituency ko rathogor ustame rata tum non chini tanglo apena make prang tanglo athai iletum adet jongse cherai kom nangji polotang te iletum la non BJP la pen RSS la pen la Congress party national party aphan mai tum chi ot hek nangji kene ka maya son ka paman pom la kanang khang kang kum kar ni la so maya long nang li hin ben ku pisi puji ku an ning che the nang li ke ha yep a puthak to pini dak men taro rong paklong kam nili mina ahawarlo rupjilia klamalong nili pini dak kangthum karne nili phan lapen akihai Robi Singh saraphan nili tumbang hinia phan Mahamaya lapen Korkanthi chingrum si nang thumarne lo ningrong piklo nili kithek long pini kithek long suri sia thak so se pena porsi lake APHLC aphan akachirap chitu binong lo lapen ang thek lang dak lo pini je hai atlo ong dungarat Korkanthi rat atum nang chitong dunji pini dulang nili hawar pen boy pita kichok che hala BJP lapen Kongres ay tu bangke APHLC meeting dak do puchini lor pensi alang hitum hor ok pen bay si nak padulong na dedlo lasi ka chuning rikang tunga bangke rada phan ka chuning rikang tunga bangke election hut non kiche su pen inglong su ron ka che dana hut nangli tu manghu nang nelo hor ok phan ke ri nang nelo hor ok ke ilitu makhi penta chunam thek la pen chu thek lasi dak Korkanthi hawar la pen Mahamaya arat nilir atapan kachuning ria bangke hor ok pen nangli tu mat det bangke phango nang nelo dak paklong kam hawar ko ane kilang me non kiche su tum nang hailo tangte ili tum la ken hok etpo koson si nang tum ning che thelo lapen pahai vek poma oje nili tum
ahok lo rada tum bang ke nil tum dak baklong kamara da bang sitame nilitum pini amuluk dupik la penali tum social media tum sitame theglong lo ahok lo nilitum dak baklong kamara da tum sitame nona bang ke ahok akang sai nangji punili tum chini lo la pente komas asong si ahok pet kam ke claim ma punil tum chini lo la si kedam tang Congress la pen BJP phansita me pahai elo la pen pahai dead pen nilitum paglong kamara da phansita me development da claim kle development pen bad dead sita me angko nilitum matha thulo chini dun lo social media long theglong lo BJP tum bang ke non ahok pet la tuma bang ke sit cap kipek punilitum theglong lo lasi nilitum non dak baglong kamara sita me ipe Chelsea akachi song ipe Chelsea akim manga bangke ahok pet karbia khei reng nangji la pen karbia khei jok nangji Pini ani nilitum landam sida Karbi Anglong Center Ghat Pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live. Ai suwa ve kupialan thekla tum rangilu BJP lok batai free social atum hemprek nang Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo BJP vote kerek amai dengpon. Pini ada porphai krei sirachute malom pen Lakha Krepli Korkanthi constituency arlo Bharatiya Janata Party asonga hin pen samilang sohi thialong vote kerek amai padopon. Lason si a polling station 3 pen chetong dun si koson pen si Bharatiya Janata Party ka chepahai pon thekjima laso apu thak che rok tok pen vote kerek amaya long chetong dun ringti anparta Congress aya songa hin pen bang pharo phoso se arada tum pidong amera pualong chepo ok dun tanglo Bangso vote kerek amaya long mai chari pon mai phudolo ingti ka chari pon amaya long ka chopha pon ateng pen ka chetong dun Assam Minister Piyush Hazarika, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Barim Dr. Tuliram Ronghang, Hauraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, Lakha Krepli Korkanthi constituency candidate Raju Tisu, Korkanthi Mandal Committee Mohila Morcha, ST Morcha Anparta Youth Morcha Tum Ahin Ahin Pen RDP Dun Pen Ingsam Jin Pen Mai Pachun Pon. Labang so Mayalong Dr. Tuliram Ronghang Ahin Pen Kaningje Pon Atengke. Nangli tum Lakha Krepli Korkanthi constituency along BJP pen kache toyduna candidate Raju Tisu aphan pahai non. Jongsi candidate Raju Tisu aphan non ephong pahai ponded lo pulo tangte. Nangli tum Korkanthi arada phan kemi sen samilang so along tame keso kachelang ahem mate hospital lapen langlok so along tame network tower pipon po. Lapen Hauraghat district pipon po pusi lamchak pitekang. Anparta dokmuka pen kacheleng samilang so langlok so pen golaghat an kacheleng 4 lane selampon po pusi lamchak pitekang. Yake na tuma chini lo non pini Congress pen Mondol Congress amai phu Block Congress amai phu APSLC a candidate chukeman tangabang lapen ke Central Committee ke ase konchun bang barim lapen ke Mohila Congress amai phi pen chenglok alang tum kachera dun abang phu bang phi pangrum pet pen bang pharo phora hikaran arke romnet tindak BJP long nang cepa okjon long mane bini pen ang thek long lo take Raju Tisu ke hai tang ta bikok lo rara tum ahir jome pipo lapen ke dak el samilang so long ke dak prabjin pen soini school ta doipo samilang so long ke dak town committee ta dak declare lo non tower pen chenglok de dak Karbi Anglong niltum non kamatha ke jate PMAY ahem hoi pen ano tin tame ke dulong ye phan jada ke hang ka siksa kapture ripin kan lahaya warsa ke klem ponji phanil tum bori pon bo lapen ke tower pen chenglok akapre ka sayang deng kami tum ke klem ponji phan bori ponji lapen Karbi Anglong long korat srok tame dake BJP hai labi labang ke prabjin pen niltum katiar ji phansi bori pon lo lapen ke non chief minister ta bangai ji dak kasi chief minister ta langli pang dak pon ta hai aso to ara putha ke lasi lata ko bangta kamana ke process
Karbi anglong dogmuka pen rukasan kro la pen tenthagat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthot ang ton pen langitha. Daithor APHLC amethanga sai hemalong APHLC asong atum pen phirang ke amai ke phapon. Patumi Aru Cheklo Nipai Inkoi Ratroxi Lakha Inkoi Ratrok Duarbagori constituency Daithor police station ke parlo Daithor APHLC amethanga sai hemalong phirang ke amai ke phapon. Labangso phirang ke amai ke phapon along ka chutong dun lake Duarbagori constituency APHLC candidate Mondor Singh Ingti APHLC committee general secretary mate Kongchun Bang Robin Rongpi Dunmai Phulai Hanse Sai Hemchun Bang Jonaram Terang Lapen Song Trok Risim Kang Tangke Ot Abang Phu Sonjit Teron Pen Ari Sangho APHLC Klem Bang Phu Atum Pen Penang An Chetong Dut Lapen Lapu Sonjit Teron Pen Kaning Jepon Ke Nilitum Song Trok Atum Pen Karbi Anglong Autonomous Council Kile Kachepate Along Inut Ticket Ke Long Dun Dedet Pen Ajoksi Nilitum Ke APHLC Asong Along Chepo Ogdunang Kok Luputa Perang Ke Theng No Ning Jepon Lapen Hunphang Joahem Richard Tokbi ke namahut Kupi Apol si table ke teng namaret mapusi Sonjit Teron Pen Richard Tokbi aphan Karjupon Lapen Lapu Kongchun Bang Robin Rongpi Pen Kaning Jepon atengke Kedam Tang Aru Cheklo Nipai Inkoi Rapho Arni Bokajan LA Maipu Wesley Teron BJP along Chepo Ogdun ke Nilitum APHLC asong pen le Chepo Ogdun kali Athema Wesley Teron ke Ningkan Hini aprang pen lo APHLC along pen kache opusi Robin Rongpi pen Ning Jepon Lapen ke Lapu APHLC candidate Mondor Singh Ingti pen Ning Jepon ke Richard Tokbi ke BJP ticket ke 2 crore pen si ke nam pusi Ning Jepon Athema BJP amune la tumsi nangke thanbek lo puta Mondor Singh Ingti pen Ning Jepon Tanong ke party pen si ke Aprang se pini Duarbagori aratapan APHLC ahin pen Kardom pilo Kardom Pini nilitum APHLC asong pen Kopia thesi press meet thangnang kokma aso alam thesi nili Duarbagori aratapan achini ji lasike damtang targing korapho Daithor long nilitum LA general secretary pu amen enlo Wesley Teron asolam the puthak sini tum clarification chipiji pulo athe Wesley Teron lake nilitum ningkan hini aprang pelo alang li phan bangke je nilitum bukajan LA pen APHLC general secretary pen ke alang li phan ke pasun athe hala sohut pen tame alang li party along nang ke claim dun lapang thek long le la se nilitum hasut na si pasun tuk amasi pini arnian ta alang li phan nilitum APHLC pula khapon pe la se alang li APHLC pen tuamen ke enke alang li chokche lake nilitum stame ningduk athe he phan ke song ke APHLC enlo ku ke kado ka be karbeng long ara ke chini lake la somen alang li ke enke lake chokche alang li entame je la congress pen la bang entame la thang lama ke wantan nilitum APHLC pen amen ke enke lake alang li nilitum APHLC asong binong kali lake alang li lake ne ke parjan pe si lake ke encho athe ako alang li stame nilitum long alang li lato se surrender dun det pen api ahokalam nilitum ke than pachubai be nilitum phanang kyang se ahem long nilitum dam lo ahem long nilitum ke dam long alam thei ke la halo nangli nilitum ka dul alang li phan ko pya te tinang li APHLC pen se ka che surrender dum na palam thei nilitum ma lo la se alang li na ke paking non alam thei ke la halo ahok nili aprang claim amasi APHLC pasi surrender non to se sar jay katha sorry Richard Tokbi langsung si kaningje pusipu lama salang li ke APHLC amentasi surrender nang kobo la salam thesini tuman clear nang chiputul lo la penalang li akiduk akisung alam tame alang li nang thandun je alang li somar bahini ke chali do sakuri hang bom la sonalam ti pesalang li pulo je la so sakuri ke hang kan yokin li ke duning tung te nili ke hem sido joji dun de pulo sanang pahang bori dar mati nili la son pudu nang kok lo la penil surrender de pulo je APHLC amen pe surrender de pulo bon sita alang li phan je Richard Tokbi tu
la so lambang la pen seran dan do tole yesin li kachi thalen na bori la selang li kachi chak do je ne ke canvas sang dun de my meeting dan den hok dan de hem si do yi ne ke ok tan tan me pu selang li thak dun pu ko la se Karbi Anglong Kaziranga pen Robinson Rongpi report Biswanath Karbi live. Tang de pini prime time berta la an pen si kang tonik lo. Kadok we phanta kurwang thu la pen dome thak me.